Kotorma bwla awan dorong chawano. Good morning, jotono phung kaham hinkhe ekdom tini sal tongthotok wngsuko, ekdom sal tongthotok wngsuka. Khorang bo kongnai manjak khe khorang bo ser ser wngmani totra se gurumui tongsio ani. Ekdom tongthotok tini, ekdom tongthotok le, tongthotok. Imango kapma se yang mukthango kabui ma tongphai tini ang. Aram nangsuka. Hinkhe ba phung ajiri jiri hinkhe ba tongthotok wngwi tongkha ta, siyari bo kwlaima hai wngo, nokbar bai sip sip aswk khe tongthotok wngjak ang tini, ekdom aram nangjak sukha. Ma suk bwlaha. Latha rok kaisa kwrwi ba. Thali mikon khaklai gina. O yango buphang mankha ma ta. Thali mikon khaklai tonglaio phung ajiri jiri. Chini bagano haiwi. Rwdi, ero phan sokya da po. Bara tana nini o latha. Hwnkhe tabuk khe thali mikon khakmani pore hwnkhe sejana khaklai gina na, o sejana bo thena bwla hwnkhe ba twi o haphino khagwi mano ta. Hwnkhe ani chwla no khe kisa video khaidi hinwi khairwi tonmani, hwnkhe eko sejana bo bwlai gwnang ta khlai aswk bwthai bo thaiya hwnkhe ba. Hwnkhe obono tini songwi chanai hinwi khagwi tongkha, kisa tomro morong tongbaikha hwnkhe ba khakha ta abai chanani. Tini phung ajiri jiri tamo swk tongthokha, nokbar sip sip wngwi salbo kwchang wngwi ekdom tongthok sukha, mar kheno tini tongthoktok wngjak sukha ang, din bo haino kwchang. Tomato, alok, sejana, rak bai khe tabuk hwnkhe chanani, mane baksa haino kisa kwrak wngkha ta, hwnkhe tini se chasinai abai. Hwnkhe a kwrwi ta kwrwi, hwnkhe odek bajar sejak tongkho, haino chwng mai chaphuru nanai chalai hwnkhe ta kwrwi wngwi thangkha ta. Tei tini butharmani tai odek tongkho ang a hwnkhe thangkha. Hinkhe obo hinkhe aluk desi paiwi narwkmani ang 2 kg paiya kho tak phano. Karai bai mamwi sungsinai tini khai. Namani ang saichung saichung no iko no naithok na begela. Abo se sungna nai tongkha ang saringni, todi sung paisinani samsota. Light ta rwui songnai ta, bazar khaiwi. Berma pai thangkha do. O se phone khainai phone receive khailiya. Hai phano berma khaijak tongwi ko tabuk sari phone khaijak tongkha. Hai phano thangma se ba hai phano muitu kok thangkha. Sa horna hwnwi. Iko o jaga mela bo thangphuru manwi paimani, obo se nokno phunuk jaya do. Paksan. Nukha da? Obo se mela ni sokat dolok. Oro chakhini prosad chana rok thik ta. Paksan. Obo kisa chirajaya kho ang. Naithok na khum. O thepung ta ekdom thogo, godok bo thogo, thogri bo thogo, hwnkha hwnkhe ang thaisa khagwi naha mani ta, hwnkhe abo khwna awandro phano chanai, hwnkhe godok phano chanai ta, hai phano kisa kotorma bwla awandro no chawano. Iko ani mui. Abo hwnkha khe phatwi khagwi narwkna do horo kwbai chanani bagwi, hwnkhe horo mangsi ang bo haino phatwi rok khakjago hwnkhe ba, hwnkhe tabukno khagwi narwk sinai hinwi khakna nai tongmani mamwi songtwtwi ang norokno phunukgana ani phatwi buphang. Iko ani phatwi buphang, twi rok thangmani bagwi kwlwi kwlwi nai tongbai kha ta, hwnkhe ang bo horogo kholwi rok chajago hwnkhe ba uko, tamsa nai borwi thangbai kha ta, borwi iko, borwi iko obo bo haino, tamsa kwrak kwrak thogo phatwi ta, Ang tabuk buphang saka se kasa nangnai. Sanai ta yang tei hwnkhe koro bo tongo do. Hwnkha hwnkhe waisa phuru teibo hamsukha tabuk hwnkha hwnkhe horo kholchokna bagwi borwi thangbaikha ta. Hwnkhe chikon chikon mwkhra khunju hai buikhe ano hino phatwi pai chai maya dana ang bazarni phatwi thos thokjakya. Hwnkhe buphangni phatwi thokjago. Hwnkhe tabuk kasa gana. Hwnkhe dolong nai tongdi. Mamung sungbaikha, phatwi bo khakbaikha, koijak. Solma to tabuk khe kisa berai gra nako, mamui rok sungbaikha, hwnkhe ba yakung rok subaikha, phatwi bo khak tubuphaikha, ba tal kaham khe nukjak. Nadi, bo dinajani puni ang saisi maya do, o ko kiting, kwchak wngkha hai kha. Hinkhe tabuk hinkhe ang school math o berai tongna hinwi phaikha, nogo tongmani tungphlakha hinkhe mwkhang rok yathek rok suwi phaikha ta hinkha hinkhe yango kisa khetoni abahawa rok chagra nakha, hinkhe para o borok rok kwrwi tongthokya haino saichung aram nangya wngwi tongkha hinkhe ba kisa o jaga thangwi rest khaiwi tongya hinwi phaimani masi naidi. Khum kaham kaham barwi tongo ekdom, obo hinkhe chwng norok tamo hin kisa comment khai sabaila, o khumno norok tamo hin hwnkha hinkhe comment khai sadi do, chwng hinkhe to chwkhwima hwno hinkhe norok khe tamo hin sabaidi do ano kisa, hinkhe baksa baksa khe o khumni bumung se maya bo tongo do, yangni borok rokno swngmani bumung maya hinwi sao, chwng hinkhe to obo chwkhwima hino do, hwnkha hinkhe. Tongthotok wngwi tongkha din rok haino. Tini phungo bahai swk khe tongthotok wngjakha, tabuk bo haino tongthotok.